Jotono no dipor kaham, specially belai khe hambai ma rwo chini joto press media team rokno, norok phaiwi chini news no cover khaina bagwi phaimani. Puilano ang norokno belai belai khe hambai ma rwo, thanai onek din romwi norok chini news rokno je cover khai tongmani. Tini chwng specially norokni bwskango haino hai je press meet khlainani thangwi tongmani kaisano karon, chwng nukha thanai 27 ni simi je chwng movement khlai tongmani Pushpabanta Palace no twi government rok kunu ekta positive response tak phano rwnani digi thangya ko, borongso miyani press media ni bisingtwi chwng saimankha Honorable je Cabinet Minister from Tripura State Assembly, obo hai khe saka je 1949 o jephuru India bai merge wngkha Tripura, jotto properties abo government ni wng thangkha hinwi. Bini o je kok rokno khnaui chini Tiprasa rok teibo belai khe sentiment hurt wngkha hai se. Hwnkhe aboni bagwi YTF, chini Honorable YTF ni President chini Sir Suraj, tini YTF ni jotto district rok bai kaisa meeting ringmani bisingtwi kaisa decision kotor nakha, bwskangni salo YTF rok birhottom je wngmani sai teibo kotor kaisa andolon khlaijaknani bagwi thang tongo. Hwnkhe ang tabuk koinai chini Honorable YTF ni President Sir Suraj no je chini andolon ni je brief bo khlainani bagwi. Hambai. Belai no hambai chini takhuk James, General Secretary Youth Tipra Federation, tei bo phai manjak phaijak chini joto District President, tei bishes khai hambai ma rwo chini joto media rokno, je chini takhuk sama hai je norok thangnai koyek din dhore kwbangma chwng bai news coverage khai tongmani bagwi norokno belai no paiphlaiya hambai. Ao, chwng abono sana naio, Youth Tipra Federation ni bwkhaktwi bwskangni 5 tarik, bwskangni 5 tariko Agartala city o kaisa protest wngnani thangwi tongo. O jagao ang koinai chini joto kha kaham Tiprasa takhukrokno, mo YTF ni choba ya, Tipra Mothani choba ya wngwi joto Tipra dophani choba hwnwi norokno jotono bwskango agogwi phainani bagwi norokno kobongmung rohorjago. Tamni hinba belaino chwng kha dukhu nangjak tabuk. Chini miya Honorable Minister Tourism Department Shri Sushanta Chowdhury samani yagulo Pushpabanta Palace mo tabuk kaisa government ni asset, government muchung hwnkhe jekunu project khaimano, aro norok jotono welcome khaidi, state ni development wng thangkhe norok welcome khaidi hinwi samani twiwi bo aro kunu clear statement tabuk riya kho je Pushpabanta Palace o aro Taj Hotel swnamjakya hinwi amo hai kunu kok saya. Bini a kok abo chwng, abono chwng tabuk uansugo je Pushpabanta Palace o Taj Hotel wngnani thangwi tongo hinwi chwng tabuk uansuk sino. Abo kubui kok. Karon tangwi hindi, aboni bagwino chwng tabuk kotorni sai teibo kotor choba khainai hinwi je puila o chwng je chengphuru samani hai. Abono chwng tabuk bwskangni 5 tariko kotor choba khainani thangwi tongo Tiprasa wngwi hai se. YTF wngwi ya. Jara norok YTF ni mokolo nuknai rokno ang koinai, nwng tongmano Tiprasani thwi, nini hukumu mukumu, nini laibuma sokomorjakmani nwng naiman ya wngwi tong hwnkhe, phaidi nwngbo Tiprasa wngwi, chwng oro kebo YTF kebo Tipra Motha, oro nangkhe banner tongla khai se. Kuno banner, kuno flag tongla, joto Tiprasa wngwi chwng omono protest khainai. Karon tabukbo ta pokdi, chini Astobol Moidan Swami Vivekananda wngwi thangmani, abo bo chwng choba khai phano chwng kunu manliya hai se. Chini Ujjayanta Palace, Tripura State Museum wngwi thangkha, aphuru bo chwng choba khaikha. Kintu abono chwngno counter khaina bai bui tabuk kwbangma sai tongo. State Museum wngmani yagulo jotono rajarokni amalni bebakno photo rok mang rwjagwi tongo. Abo bai chini kha kwchangya hai se. Chini rajani amalni, chini bubagrani amalni tongwi tong hwnkhe abo bubagrano yapharwi rwna wngthung. Yakheba chwng Tiprasani mungsaswk abo borok khainani wngthung hai se. And Pushpabanta Palace abo tabuk Taj Hotel no yapharnani digi abo process cholijak. Abo borok tabuk phano kunu clear statement riya kho. Chwng Taj Hotel mana khaiya Tripura o khainani bagwi. Kwbangma jaga tongo hai se, kwbangma jaga, kha jaga, kwbangma land tongo hai se. A jaga o kwbangma borok Taj Hotel 5 star, 10 star just khulokmani khulok tongthung. Kintu chini hukumu mukumu je Pushpabanta Palace o khulokjakmani hwnkhe chwng belai no kha yogo. Chwng chini ri khugwi rwjakma hai ma tongo hai se. Pushpabanta Palace o jemon Taj Hotel khaikha hwnkhe chwng abo Tiprasani ri khukjakma hai kwlaio. Aboni bagwi chwng aphuru kotor protest wngnai as a Tiprasa wngwi. Tini ang joto koinai chini joto tongnai jara jara ha tei dophano hamjagwi Tiprasani kok sai tongnai, chini party flag color naiyawi Tiprasano hamjak hwnkhe jotono a dino phainani bagwi norokno ang kobongmung rohorjago. Party borok kok ya hai se. Party tini khwna tongnai kintu dopha jephuru kwmai thangnai, aphuru party khainani phano nini bagwi o dopha nono logi rwgra hai se. Aboni bagwino omo chwng kunu political mileage tanmani kok ya, phiyaba chwng Tiprasa wngwi chwng bwskango choba khainani bagwi ready wng tongma jaga, norok jotono phainani bagwi ang norokno kobongmung rohorjago. 5 tarik chwng nang hang hwnkhe 10,000 ya, 20,000 ya hai se. More than 50,000 Tiprasa bo chwng oro chwng thansa o phunukmani hwnkhe Tiprasa rok thansa kwrwi hinwi chwng tai waisa proof mannai hai se. Aboni bagwi chwng YTF ni flag bo use khaiya, Tipra Motha ni flag bo use khaiya, TWF, TSF ni flag bo use khaiya, as a Tiprasa wngwi chwng aphuru protest khaina thangwi tongo. All Tiprasa joto welcome hai se. Nono jotono ang o jaga phai kaham janogo, phaiwi chwng protest kotor khai phunuknai, aphuru chwng phunuknai o Tripura hao ni Tiprasa rok. Ao kubuino bongni hukumu mukumu no sokomor jakma no twiwi borok sentiment nangkha hinwi chwng ma phunuknai hai se. Hambai. Banner kwrwi ba norok ni personal, jehetu social media ni apni norok saklai jakha, jotono phaina bagwi personal byaktigoto, kuno dai regional party tongnai, bono appeal khaimani se. All are welcome. Chwng jotono sao, jotono welcome hai se. Chwng chini sanmung Greater Tipraland abo chini Tipra Mothani naharmung. IPFT ni naharmung bongni Greater Tipraland. Jotono Tipraland hamjago, separate state hamjago. Kintu chini o 5 tarikh o Tipraland choba to abo chini political demand jotono jani jani tongo. Abono karwi bo chwng 5 tarikh hwnkhe as a Tiprasa bisas khai Pushpabanta Palace no chwng rokha khainani, abono safeguard khainani bai se chwng kobongmung rohor hai se. Tei kaisa kok hwnkhe, jodi CM eba concern department 5 tarikh ni sai swkang, jodi borok chwngno media o phai saka je obono bondo khlaijaknai, chwng khai liya, abo hai hwnkha hwnkhe chini andolon no chwng stop khainai. Otherwise, thasing je chini honorable president sama hai, birhottom andolon wngnai, government pura dayi wngnai, jodi road block wngna nangkhe chwng block phano wng thanai hai se a dino. 5 tarikh o kunu memorandum submit khai phina na nai? Chwng tei memorandum submit khailiya. Right. Memorandum chini TISF tei chwng YTF rok 27 tarikh khaikha. And TISF 29 tarikh khaikha. Memorandum submit khaimani borok chwngno borok takbo actual borokni answer rimani yakho. Aboni thani chini general secretary samani hai. Tomungno a dino phai borok assurance kok bai hai o tabuk khai. Written assurance rwnani nangnai je Pushpabanta Palace o chwng tachutel khailiya hinwi written assurance riyasa chwng o choba kotor cholinai hai se. O written je riyasa tong andolon choli tongnai hai phano o borok government no kaisa jora khaui jaga bo chwng aswk bisingo written ma rwnai ba. Yes. Answer ma rwnai. In a time bound manner bisingo jemon chwng thangnai chini YTF ni 27 tarikh o je memorandum rimani yagulo chwng aphuru DM no saikha 4 din ni bisingo chwngno answer khai, chini honorable minister sanani wngthung, borok omo hai khe rwmani bisingto. Borok chwngno sapta kaisa ni bisingo clear statement rwnani wngthung. Sapta kaisa ni bisingo tomungno Pushpabanta Palace o borok clear statement rimaya hwnkha khe chwng bwskango aboni se teibo andolon kotor ma khainai hai se. Karon mo chwng omo sharp 10ta ni simi chengjaknai, 10ta ni simi borok gather wngnai. Jaga khe chwng uanw tongmani circuit house ni simi secretary bwskang jora. Aro circuit house o gather wngwi secretary o march khai thangnai, aro chini gathering wngnai.